Malawi Today. Machere na yeso wagonzera kuti atifotokozere palaini pakuti kodi zikuyenda bwanji chiti kusiya malo chiti kusiya wina aliyense mbuyo tifotokozere Brian waswera bwanji waswera bwanji mata daswera ndili nditesha apa ukulankhulira kuti kurumpi ndili ku Rumpi Central pamalo pambiri panopo ndi pa Chandamale Primary School pomwe ndi center ya bunge la Malawi Electoral Commission pomwe pamapapo nyipia support za chuchitika ndi chani padakali pano pakadali pano akuwerenga mavoti kumwe anthu aponya msanawa center inoyo anayitegula 6 o'clock yenye ndende anaitseka mene matikolo group ndile atangotseka anayamba kuwerenga mavoti nopo chito yowerenga mavoti yamba kalekale pa center imeneyi oho nopo ndionesa kuti ali kumapeto kwa kuwerenga mavoti a kampando wa mtsogoleri wa dziko kwa president ali kumapeto chabwino pasenta iyi panali omwe analembetsa isonga 900 nde akamaliza kuwerenga mavoti a mpando wa mtsogoleri wa dziko akhala akuwerenga mpando omwe akupikisana pa mpando wa phungu wa nyumba ya malamulo kuchoka pamenepo afika kumapeto kumaliza kuwerengera mavoti amene aponya anthu pa mpando wa udindo wa ukhansala oho ndimene dongoso lake likuyenda choncho kuti akuyambira mtsogoleri wa dziko kenako aphungu kenako makhansala I think ndi mmene akugwiritsa ntchito kwina kulikonse dziko muno mina ndimene anauza abungwe lameki nthawi inake ndi kuti tilankhulane koma ma center enaso akuchita zomwezo kapena kudakali kwina kumene anakavota abe ndikukayika kutenga ndi masenta ambiri omwe inayendera mamawawo ambiri anayamba chamma half 6 okay mawa chamma half 6 nde anaonjezera nthawi imeneyo amamaliza 4 pamene amatsika akangomaliza kutseka akangomaliza kuponya votiko amanena zoti ayamba kuwerengetsera mavotiko kuti aone kuti izayenda motani makamaka chifukwa ndinali pa bomba polling station pomwenso zinachitika zinali chimodzimodzi kuti anayamba kuponya voti imene imakwana chamma 25 minutes past 6 komanso kuchoka popo palenso polling station ina ya Rumpi Catholic Secondary School pomwenso kuponya voti kunayamba chamma half past 6 manga msewa anafika mpaka na chamma half past 4 kuti agwirane ndi nthawi yomwe kuti kwa nthawi imene amanena kuti yofunikira kuti anthu aponye voti kuti anthu ena